Halo Bray, hari ini gue bakal unboxing Bezera BZ10. Ini gue mulai buka boxnya. Boxnya cukup aman ya, jadi kayak si busanya tebal banget di samping kanan kirinya. Bezera BZ10 sendiri cocok buat yang coffee shop atau buat rumahan yang di bawah 100 cup, Bray. Oke, gue coba buka mesinnya. Dia boilernya 1,5 liter. Terus dia pasti pakai water tank ya, jadi dia bukan galon. Ini aksesorisnya. Oke, gue coba buka box aksesorisnya. Kita lihat ada apa aja di dalam. Yep. Dia dapatnya cuma satu porta filter yang double spot, tapi filter basketnya dia dapat 3. Oke, ini buku manualnya sama garansi, terus sama ada form testing dari Bezera Italinya langsung. Gue buka dulu. Oke, ini water tanknya kurang lebih sekitar 3 liter. Jadi gue isi airnya manual. Nah, tapi nanti kalau habis juga ada tandanya sih. Nanti gue kasih tahu tombolnya. Oke, gue isi dulu water tanknya. Ini mesinnya boilernya kosong. Jadi gue isi sampai penuh dulu yang pertama. Oke, setelah water tanknya gue isi air, terus gue colok mesinnya ke listrik. Kadang-kadang lama waktunya tuh bisa, kalau listrik misalnya buat di rumah gitu ya agak kurang, bisa lebih lama sih. Nah, ini karena listriknya di tempat gue cukup besar gitu ya, jadi kayaknya lebih lumayan cepet sih. Oke, itu gue tombol sebelah kiri buat on-in, terus gue mulai starting up. Kita lihat ya nanti berapa lama. Warna hijau buat menandakan mesinnya nyala. Ini udah menit ke-8, barnya udah menunjukkan di minimal 1 bar. Udah oke, gue cek steamannya. Steaman oke. Hot waternya oke. Ini buat brewing on off, jadi ini semi otomatis start stop, jadi kita nyalain, kita matiin. Tombol yang orange dia bakal mati kalau airnya kurang ya. Oke, ini filter basket yang buat yang double. Itu ada coffee spoon, single basket, blind basket, plastic temper, sama group head brush. Nanti kalau buat back flashnya kita ganti ke blind basket, terus kalau mau pakai ukuran single kita ganti filter basketnya ke single. Oke, gue ganti dulu Bray yang double basketnya ke single basket karena gue mau cobain dulu yang single. Oke, bukanya pakai sendok, dicongkel aja ya, dia agak keras karena gue cuma pakai 1 tangan. Kalau pakai 2 tangan lebih gampang. Oke, sekarang udah single basket. Kopinya udah gue grind, gue cuma ada temper plastik, jadi gue coba gunain dulu. Terus gue coba. Ini sebenarnya cuma jadi 1 gelas ya, Bray. Ini gue cuma lagi nyoba doang. Ini sebenarnya untuk ukuran 1 gelas atau 30 ml single espresso. Kita lihat itu jatuhnya, barnya juga udah gerak. Pompanya udah gerak ke 11. Ini normal ya, Bray. Kalau mesin kecil gini dia pompanya ke 11. Beda sama mesin yang semi otomatis yang udah rotari, ini masih vibrasi. Kalau yang rotari biasanya di 9 sih udah cukup pompanya. Oke. Ini sebenarnya harusnya udah cukup karena ini single espresso, jadi kiri 15 ml kanan 15 ml. Cuman tadi gue kayaknya kebanyakan. Oke, gue tadi steam buat 1 gelas. Ini hasil dari steamannya. Menurut gue udah cukup sih kalau buat cafe yang di bawah 100 cup ya. Asal pinter-pinter buatnya gitu, nggak bisa diburu-buru banget ini mesinnya, namanya mesin kecil. Oke, basketnya gue ganti ke blind basket. Gue mau coba
ajarin gimana cara bersihin ini mesin. Oke, bagian pinggiran dari groove headnya sendiri gue bersihin pakai groove head brush. Terus gue masuk ke blend basket. Gue mau black flash, harusnya pakai chemical ya bray buat coffee gitu. Ini gue cobain nggak pakai chemical ya, tapi ini cara back flashnya kayak gini. Jadi gue nyalain selama 10 detik, gue matiin, gue keluarin air selama 4 kali bray, kayak gitu lakuin. Back flash buat bersihin three-way valve yang di dalam. Dia mesin semi otomatis wajib back flash, beda sama mesin lever yang lu nggak perlu untuk nge-back flash. Dia di rinse aja udah cukup. Oke, ini drip tray-nya bisa dicopot, tinggal kita buang ya, kita bersihin. Oke, kita bersihin dulu pinggir-pinggiran groove head brush, groove headnya pakai towel. Hati-hati panas bray. Oke, udah selesai. Terus gue offin. Maka yang hijau sama yang orange akan mati. Terus gue buang uapnya. Besok ketika mau di start mesinnya di onin lagi. Terus yang buat steamnya diketengahin ya. Nah, dia udah mulai tuh turun karena gue matiin kan. Gue buang uapnya, dia turun. Oke, cappuccino yang tadi gue buat gue cobain dulu. Enak banget. Ini Arabica Robusta 50-50 dari